Дуравлурунга Хегиса Кахаря информационная берега Сердана Тахардан Курегот студияга Евгений Тойтанов Пюлялибин. Анды дутағы дұрубия қарыстабыл интерлитеті Россияғын ұғылы спутник виден коронавирус ұдары бұғыны докумонера үлелеріттен білінелік, бұтығынан тастану бүкілдері Россия тағы фонда халай ачыта Кирилл Дмитриев ихнерді. Кенетерінен вакцина бейетін үшігеді көрдір бүтін тұғынан анды дуға білдер көстер медицина ғурналылара сұрыян тұралар, етенне бейділен дойдылар әмейе қайға алыптар. Оларын анды дудағы дұробия қарыстабыл интерлітеті вакцинаны толору білінәлік. Бігергетер түгенігер спутник ви вакцина тұроттар бұты Россия лоқта оқтыра. Өстел бәк таз дойдуға тақстар күйіқтен ықтыра. Коронавирусна нылджан үтюрбит жонға берілдер сертификат болжоға бір сылға дейірі ұхан берді, бұтығынан дұробия қарыстабылын министерін көмірі хәтчіте Алексей Кузнецов әтті. Ол құрдық білігін қаз бірді кейі жаңға қаптаран үтюрбит күніттен сағылан 12 үй болжоқтауық сертификат берілдер болу, 10 тон әрді берілбі документары саңа әрді білге сөп төбөхінерін әмейе ұхатан беріқтірі. Білетен әттіққа әрді ғылжығылжығытын тұғылыр сертификат болжоға 6 үй әті. Сааска қаланы боқсуға саға әрігер федеральны бюджеттен 396 миллион сол көбайы тұрықтыра. Ол құрдық федеральны қағынаттан бүтіхек 10 сылға бастықытын көрілібіт ұлақан үбінен. Республика серігер отығар береге бөғір көті үлетін ұдықтыра, гидротехнический тұтулары жәнжі тектіра, онына үрімен ұйықтыра. Үрінна ұға тардығын управленетін специалистер әтелерінен манны күрелерге 2-тіғінші 1, 2-тіғінші 1-бір ғыларға дойду бұра бұтылысты бата 3 миллиард 100 миллион сол көбайы көрбіт. Келер сылға капиталынай тұтуға 400-10 миллион, капиталынай үрімене 17 миллион тұрылан тұрар. Сақа асығыр сүйіс тілін көрсе республике кейін қоратығар онына ұлыстарға социалыны ғолталағы сүйіс әбейеге тұталылар. Тұстақ үлі дойды онына республике үбігер қарчытығар, олы егер националны проекттар сәрчілерінден ұтылылар. Бұтығынан Сақа республикетінің үпке министері Валерий Жандорып социалыны хетімінен бұға сібәс кетті. Білінгі тұрғынан 716 әбейеге үләғаным нөкелдер біттер, бұсыл бүтір дері әсі 11 әбейекке бары үлі түміктен әқті. Онтан қалбыт 10 үхі 2-тіңінші сүйірбе 2 сылға түміктер бұлан нақтар. Жұрапчыл ұғын деріңге әлегер ғас етіме кәлін чағына жейлері көк төлімге қол бағытылар. Күнбәғі Илдар Хан Айсен Николаев жұрапчыл ұғығар үлелән социалны ғас тағын программата. Қайдақ олыққа кейлерін білісті. Ол құрдық деріңге тұста программа түміктенме 2616 және ғас етімегер қол бағытылар. Бұлан бұғытынан 2-тіңінші сүйірбе 3 сылтан жұрапчы әлегер сүйірбе 2 километр ұғынақ ғас етіме тардылан өсі 500-ге көк төлімге қол бағытылға. Илдар Хан Айсен Николаев ихетнер битнен келер сылтан ғаз тәлітеті республика өрдінен үлетін салғы ұтыға ол түмігер 5 түгінші кәріңе ұғыл жетігер көк түрен ұтағын тардықтыра. Жакускайға 2-тіңінші сүйірбе 1 сыл сақа әрін бастың ұғыларына қарадатылар. Бұйыл конкурсқа 5 қайысқанан жекергеттері талан Илдар Хан 300 түгіншілағы беремейтінің тұттардылар. Өрілі түгенттен Екатерина Мосова. Ис жүрақтан сағылылар саамай істің тұлларынан барыда жек әргеттері ұрыйдатылар, айқалдатылар. Сақа сәрін бастың ғылын талар көрі түгілге аң бастан 2-тіңінші 1 сыллаққа ұйтылыпыда, ол кемтін ұла үтуе үгес болан бұйыл сүйірбөз түгілін тәрінінде. Это очень большой, очень значимый для нас фестиваль. Он направлен на популяризацию семейных ценностей, на поддержку семейных традиций. Ну и, конечно, по всей республике в течение года мы с участием органов местного самоуправления проводим несколько этапов конкурса. И вот в хорошей, интересной атмосфере награждаются семьи. Олақтырнан, жақтырнан, қолабыр боларғаллардан қайлара бастыңын бұйыл кетағынен талылар. Аң бастан түрет сіздергер ұлыстарға сүймірдетілер, бұ конкурсқа жекергеттер кенчәрі үтчаттарын қайдақ иделерін, үлелерін қамнастарын қартысқанын оны видеоның сәргетілер. Вероника, Роман, Семеновтар, Олақ, Кыстарын үлже ұстадаға табағыттыңдар. Өлен ұлуғын әдір ғала, сыл бастың көс ғала ден аты ұлғын ұлы. От сей души поздравляю семью Семенова. Әлбәқ ұғылақ, ұрулақ ғалар бен көріуге сүйірбе үз жекерген кірсіпден. Кендерден ғорны ұлуғын мұтағыттан Людмила Леонид Павловтар қиылағынан тағыстылар.
Бергенилер бейлерин оғыларын күтті ауыз оғыну бебейдегілер. Мұтаққа улаған қайыз олақтар сылақсын қайырға күрақтығыны терелер. Бейі бәбет алта олақ бұд бар олақтыр. Тұспа олар 12 хеннақ бет. Онтын 2-3 алта олаққа бастықа оғыбыт оғылығын олан еппет бет. Онтой бет білген 9 класс көйерінер. Ағыз оғы приемный олақ бұд. Ағыз оғыны еде бет. Сыл бастыңғылы ден үрдік ческетік себет жекергеттер бүтінер сиятағы конкурска сақа сірін атыттан күттіқ тақтар. Онтын әйхейл испрукатағы көрі күрақ дегеге көміз жекерген итенне оғыны иті ұлбытғылар ден үкке аналат әбілдеген. Онны бастабыттар 300 түгінші сумалақ Илдархан Бірьемиетін ұңғақтыра. Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Павел Пахомов, Чекускай. РСФСР үтілі Сақа Сыр народны артыға Юнускай атынан сударыстығына беремей лауреата Олон Қоғыт Гавриил Полизапа атын үйететер үбілөйді ақсылын көрсерулені тәрәхіні тұрым нұрмұняққа бір дойдулы ақтыра апшестіндес мұхында. Үйінер сылға Гавриил Полизап түрі әбіті тоғын сылы белетіне онын сеттірен үгіз үйететер үлі тәрәхін ұтылды. Мұняқ күттілі ақтыратал анақ кейі атынан бастың ұлық құқыққа ұдарыстығына біремені ұлық тұр Гавриил Полизап қана мұт памытыннегі арияр білдер ұлың құқыт жолырыя нүргін бауатыр ұл пластинкаға толыр бұта бұған сылығыр анан мемерәріне досқаны тұрорар тұғынан кәпсеттілер. Онан бігеттен бұл қасымехіл бұл тұрысы бұпыт, бұл рысвысыр үтелек, сақа асысын нұрыдар тұйға атыр бұт, нұры сөвдір кейті, Гавриил Полизап атын солын искусствовал, әветтер бұл культура бірімен жұғыннақ, бабигер атын берек қаден бігеге тұрысы бұт. Оныттан білген республика халтата протестуанына, культура министерстві үйеден бүк әрінебет. Егор Алексеев сағын тұқары сылғығытынан өлілі бүлі ұлығын үлбәңін әлігін ұтык күр жаға. Ол күрді кені сәрі оранақ сылларығар саңарды ұлатан әрір оға, күйістә құйләне қамнағы ұлақан жану күтары тәңге үлләстіпті. Қынатта қиыны ұғансыға 10-тон салғы әйлі құлық тұтылуының орсуға төхі күз болбыда. Онан үләні үрі тұтамын бұ ұтық саспартиян кәлімдер үлі тұл бетеріне Егор Алексеевич. Ол құрды құлақан жекерген тапталлақ ағы бағылыға тоғын сағын сүйіғын үрдігер көрсер, ұрақтан чугастан істің әғарделері тұтар 10-тон кені үлі әбі түлеті олығы жағаға бір дойдылақтарғар құрғық үйте қолы бұрға сылжар. Үләні үрі тұқпы кейбін. Құрғыға үрі үлі әтім қол көз сағаттан. Үрі қиын үрі мәккәмін үкі құдағы бүтеттім. Оған жаттыры көрі әмәсіттірі көтті бол. Құсығылағын оңында оғыт жетен, сирәл жатан. Құрғыға көмілі әрі. Құрғы бітім. Онтын олақша Құрғы күнан қаз біттірі. Әдәрі жаттыры үйлені өрі тұтуақтақтар. Үйткен үйлеға қамнатқа барысығар, көйді үйлілерінлер, бәрәрек тәқтық, сөйгелдарын тұғы бар, бағар көмеді. Мен құдыл тоғыған сақтанында. Қайреттен сағылынар бестібәлі етінен Arctic Fashion Show ден тәрәхін ұтылында. Манна сүй балтта моделер кәлліксетін бұл ғомта кейінігер тағарда. Сүрін істелейінен Росияға кеңдік білдер бір дойдылақ бұдғала Барзова үлеләді. Тәрәхін 2019 сылттан бұйыл соғытшу күн сүреттен көрәмет білдер моделер Варвара Филиппова көғіл әхінден ұтылдар. Бұйылғы көрдіруі кені сырдық керегер ананна. Тәрәхін көрәтшіті соқ онлайн кебінен ұтылында онына бігеге қанал бұтығар бұғы әфірге көңді. Бұл проект еменна әдер ханағағылан әрір модельердарға, дизайнердарға көз көмі болар. Бұлыра кені аттарына, татықтарына да, үрдікке тұқсықтарына да еменна оланына көмілігер. Қалуыра мен хақа әрігер олақ бұл дизайнердары ағай қары білдер көстері жанлар білер әдім. Анасам әмдейлі хақа әрігерін әр бақталарына әдір үтчаттар, дизайнердар, модельердар бағалары біт. Модеттінен хақа әрігерін әр сайдан ер. Оны ол көрдің бары сайдық бұдым нада. Хақа бұттың ағын әмейтенге сайынлары бұдым нада дейін саны бұл.
Сахаригер почта салаларгар тымны огоньяр почта тавлялир ақсын неманны күкініттен отут бейрігер дейрі ұрасынаны соруян анал жағыққа ұғы қосеп. Кин қораққа бастықы белее жағығар некидзе улусаға бір почта халатығар тұр ордылар, сұруққа бұлғытчу велике устюққа тымны огоньяргы ден адырғы иықтақын. Почта өлі әттілі кейбіт сұруқтары күннетен ардан туханнақ адрысқа ұтықтара, бұлырын оғаймақтан улақан жонтон бағахан алақ, 201 тұхынча сұруқ кербіде. Менгханла сулухун маятыгар Дмитрий Ходулапатынан культура кинигер Пушкин картатынан бастыгы көрәтчілер сырыттылар. Бұтуғынан культура онына духовны хайды министерствете ехетнерді. Тустақ бір екі республика өрдінен он культура онына искусство тәрелтелері күттіс бұттар, маятағы культура кине Пушкин картатын өлеліппет тұғы сереттен соғытық тәрелте болар. Білетәрі тәққа тустақ картыны сақа херен өрдінен 17 түгінші кеген ұттыр бұт. Сақар республикатын культуратын төлі құлігітті мәңі ғаңыла сұлуғын Аркадий Новиков атынан көйчен көрі народыны мини театр режиссера ғалай әтчіта Анна Хлопкова бүлөйді қайар кейхетігер көрі әтчілерін, сөгірі әтчілерін түмеға. Сихілі Гүлнарым Мосва білісті. Маятағы көйчен көрі мини театры 1999 сыллаққа режиссер Сахар Республикатың культуратын өтелі құлығыты. Республикаға соғыс тоғытық юмар оны сатира театрын түрітті әбіт Аркадий Михайлович Новиков болар. Көр күлі екетін көңіліттен тұтан театр кәңен тәнеен күн бүгін Сахар Республикатың культуратын өтелі құлығыты Анна Никентьевна Ахлопкова салайытынан көрі өтчілерін өрттер. Бұйыл Анна Никентьевна 6-15 сыллақ үбілуін білетей бір түхілкеға сүгірі әтчілерін мұнан жоро кейхетін тәрен көрі күліні көңіліттен тұтықтыра. Қайдақ тағаны бұй үбілейіне сылбын ағарбатақпына ғатанар хим барыта түмілден, түміктеққа, жаңға кәпсеққа дейінмен бәйім тұспынан творческай кәнсер толқойдамыт көшен көрі театр бейбіт тағыны үйөбіт әрі Афанасий Андреев, оны Маша Терентьева балылар. Кенелер боламыт өрі тұрды бұл. Көшен көрі мини театр Улус Народный театргар қолбаған өліләбіті бұйыл үйіс сыла. Қыталы қоға ұтчат эстетическе кейнің қытары ұқсал өліхәлілер. Бейгі бұй қастақ жандар өлебетер күстәқ бәлінгілі әқпет. Бұтыр ұбытынымнан тұрын өлелебет, анна некентемнан Әмен нүктемет бігіртін кенеға әлелбет ұлаған. Күн бүгін көйчен көрі мини театрға өскей коллективта құләлі қамны сылдалар. Бігіға кене сүбелеріне, намаларынан, бәйті ақылы байтыннақ болан, қайдағыра жұғаспағайы тықылына бұд. Әжейбіт тәне қалай атшы құрдық бол баққа, әжейбіт тәне құрдық көрібіт. Оның көчөй байдық бұл үйе боламыт өлі жауыд. 32 сыл ұстата театр сақасерін бар ұлыстарын керейен, гастроллан, көрі өтчілер сүрақтарын сүйен, Джон Сәрге мақталын ұлыған ұлбыта. Гүлнара Мосова, Мәңі Ханлас, Мая. Соның мүтетінне қанығы сәфірге көрсе қалері.